Hej, z tej strony Sara. Jest aktualnie 20. Za godzinę wychodzę na imprezę. Czekam na Erikę, aż wróci z pracy i uznałam, że nagram odcinek, że czuję się na siłach. Miałam go nagrać rano, ale nie wyszło, ponieważ jechałam na sesję zdjęciową. Poznałam już jakiś czas temu dziewczynę z Francji, która też studiuje to samo co ja i obie postanowiłyśmy, tak ostatnio gadając, że co piątek będziemy się spotykać i robić zdjęcia, robić sesje zdjęciowe i w tym tygodniu zrobiłyśmy polaroidy u niej w mieszkaniu na białym tle, dżinsy, biały top i tak dalej, takie mega basicowe i później pojechałyśmy na plażę w takich jedwabnych, powiedzmy satynowych sukienkach i zrobiłyśmy zdjęcia biegając po prostu po plaży i szczerze jestem w tak dobrym humorze, wydaje mi się, że tak wchodzę do siebie do głowy i mam takie, że mamy mało energii, więc nie chce mi się później nigdzie wychodzić, albo ogólnie jakby taki powtarzający się problem jest u mnie, że ja wiem, co mam zrobić, żeby się uszczęśliwić, że na przykład jeżeli tutaj zaczynam coś tam narzekać na to miejsce, to wiem, że jakbym pojechała na hike, ale pojechała nad ocean, albo pojechała do Silver Lake, po prostu gdziekolwiek indziej, a nie West Hollywood, bym pojechała po In-N-Out, cokolwiek, zrobiłam coś przyjemnego, coś, co krzyczy LA, Kalifornia, tylko tutaj jest to dostępne, to od razu by mnie to uszczęśliwiło. Albo bym pojechała na jakąś ulicę z palmami, zobaczyła i miała wszystko jest w porządku, tylko nie robię tego często w tych momentach, bo nie mam energii, nie mam po prostu tak czysto energii, żeby wyjść i to zrobić. I myślę, że jest to bardzo trudne, że na przykład wiesz, że rozmowa z kimś, albo wyjście na imprezę, albo wyjście gdziekolwiek z domu, ze swojej głowy, powiedzmy, sprawi, że się będziesz lepiej czuć, ale później właśnie brakuje na to energii. Fajnie jest mówić tak, nawet jak się nie ma energii, bo dosłownie może cały ci się dzień obrócić, cały tydzień, albo jakiś taki trudniejszy czas nawet obrócić. Ja teraz ten tydzień mogę zrobić mały update, kto ogląda vlogi i wydaje mi się, że jestem dosyć też tutaj transparentna. No miałam trudniejszy czas, dalej mam trudny, na przykład terapię w tym tygodniu miałam mega trudną, ale czuję się jakoś tak lżej. Widzę takie światełko w tunelu na to, że może być lepiej. Mogę tylko zdradzić coś, co się dowiedziałam na terapii. 2 rzeczy, które wyszły. Pierwsza to, że mam w sobie jeszcze dużo jakiejś agresji, która nie została ze mnie wyciągnięta, której nie wyrażam, którą tak bardziej chowam. I czy chodzi o lęk czy agresję, to są takie właśnie emocje, pod którymi jeszcze więcej rzeczy się chowa. Mi się czasami wydaje, że moja terapeutka zna mnie lepiej niż ja znam siebie, ponieważ ona jakby już zna mnie dłużej i też wiadomo, ma doświadczenie, pracowała z wieloma pacjentami, ja jej bardzo ufam, uważam, że jest bardzo dobrą terapeutką. Zawsze ją chwalę i wydaje mi się, że miałam duże szczęście, że trafiłam i znalazłam taką terapeutkę, która mi odpowiada. I właśnie usłyszałam, że wydaje się, że ja mam jeszcze tą agresję taką schowaną, że ja patrzę jeszcze na agresję, że to jest coś takiego złego, że się nie powinno. Zaświeciła mi się taka lampka, że zauważyłam, że są niektóre takie rzeczy, które bardzo mnie konsumują i tak nie czuję, że kiedykolwiek, jakby jest to bardzo ciężkie, żeby je tak przeżyć sobie, a teraz zauważyłam, że pod tymi emocjami, które tak ciężko mi, czy jakaś sytuacja, wiecie, coś, co się wydarzyło, przejść, to właśnie pod tym jest dużo jakiejś takiej agresji ukrytej, złości na kogoś, czy frustracji. I teraz, jak się dowiedziałam, sesja wygląda tak, że płaczę i mówię i dosłownie narzekam, czy mówię źle o jakichś osobach, to pozwala mi uwolnić całą agresję, bo każdy ma jakby inny sposób, żeby uwalniać ją i czasami to jest rozmowa, czasami to jest cisza, czasami płacz, krzyczenie, cokolwiek. I ja jakoś wcześniej nigdy nie myślałam, że mam jakąś taką agresję w sobie, że wiecie, coś tam jest pochowane, bo zawsze ją bardzo, bardzo chowałam, ponieważ druga kwestia, która wyszła na terapii, to jest, że ja mam taki syndrom, czy bardziej taki schemat grzecznej dziewczynki, że ja staram się być jak najbardziej grzeczna, więc jeżeli agresja, wiecie, mówienie źle o kimś, tak grzeczna dziewczynka nie robi, więc ja to wszystko chowam i odpycham. Wiecie, nie wolno się sprzeciwiać rodzicom, bo grzecznej dziewczynce nie wypada. Wiecie, nie wolno obgadywać, nie wolno mówić brzydko o kimś, zwłaszcza wiecie, o jakichś bliskich osobach i tak wszystko się kumuluje. Właśnie terapeutka mi powiedziała, że mam taki schemat, co się powtarza, że podejmuję decyzję albo wyrażam się jakoś, czy prezentuję jakoś, żeby być taką grzeczną dziewczynką. Więc to też bardzo ciekawe. Dowiedziałam się nowych rzeczy w tym tygodniu na terapii, z czego się bardzo cieszę, bo mogę się właśnie obserwować i myślę, że od pewnego czasu też słuchałam podcastów od Marty Niedźwieckiej o zmierzchu, które mogę
mogę bardzo polecić, to ona zawsze mówi, że kobiety, wiecie, jest taki obraz, że muszą być grzeczne, poukładane, nie sprzeciwiać się, na wszystko mówić tak, wiecie, nie narzekać, ładnie się prezentować. I ona tak pięknie mówi, że nie, że my możemy, wiecie, mówić, co mamy na myśli, nie starać się być perfekcyjnymi, nie starać się być tym obrazem perfekcyjnej dziewczyny, perfekcyjnej kobiety, czy perfekcyjnego człowieka. I to jest nie tylko jakaś taka prezentacja siebie, czy staranie się być, wiecie, dążenie do perfekcjonizmu, ale to jest też nasza reakcja, jak reagujemy my na nasze błędy. Czy jeżeli popełniamy jakiś błąd, znowu powtarzamy jakiś schemat, to czy my jesteśmy źli na siebie i mam takie, że o nie, znowu coś się stało i wiecie, krytykujemy się? Czy mamy takie, że okej, wywalone, jakby popełniam błędy, wszyscy popełniają i tyle. I myślę, że to jest też taka droga do akceptacji, że później jak pojawiają się nasze słabe cechy, na przykład, nie wiem, bo nie odpiszemy komuś na wiadomość, albo kogoś olejemy, albo coś złego powiemy, to jeżeli w naszej głowie my się obwiniamy, krytykujemy i mamy takie, że o, to znowu źle, to źle, to źle, to jest taki znak, że my dążymy do tego perfekcjonizmu, tak mi się wydaje, żeby, wiecie, nie mieć żadnych wad, żadnych błędów, żeby działać, mówić wszystko perfekcyjnie, nie popełniać żadnych błędów, a jesteśmy tylko ludźmi i wszyscy popełniamy błędy i często my innym wybaczamy, a jesteśmy tacy surowi do siebie. I ja ostatnio dużo tak o tym myślałam, bo wydaje mi się, że ja bardzo staram się być, wiecie, jak najlepszym człowiekiem, a nie o to chodzi, wydaje mi się powoli, w byciu człowiekiem i w życiu, żeby starać się, wiecie, robić wszystko dobrze, tak jak słyszy się w podcastach, tak jak nas edukują, wiecie, jakim być przyjacielem, jak się zachowywać w relacjach romantycznych. To jest cały taki przekaz self-improvement, ale możemy odpuścić i nie musimy być idealni i możemy mówić te złe rzeczy i możemy czasami, wiecie, zawalić nawet w jakimś momencie, zawieść kogoś i to jest okej. Ale wiem, że to nie jest też tak, że staramy się być dobrym człowiekiem albo nie staramy się i wiecie, mamy wywalone w kogoś, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby być dobrym człowiekiem i starać się, ale jak popełni się te błędy, to tak nie oceniać się przez nie i mieć takie, że super, nic się nie stało, będę wiedziała na następny raz. Nie zafiksować się na swoim punkcie i na tym, jakim się jest, jak się jest odbieranym, czy jaki ty jesteś w relacjach z innymi i tak dalej. Więc to jest takie podsumowanie z tego tygodnia z terapii. I w dzisiejszym odcinku chciałabym porozmawiać o samotności i o social anxiety, bo właśnie też miałam dużo jakichś takich przemyśleń w tym tygodniu. I pierwsza historia. Wydaje mi się, że przez to, że przez ostatni miesiąc tak się izolowałam, nie wychodziłam na imprezy. Czasami mam wrażenie, że jestem taka niezręczna w miejscach publicznych, zwłaszcza jak zobaczę kogoś atrakcyjnego. I wydarzyła się jedna sytuacja. Poszłam do Trader Joe's i wchodząc tam zobaczyłam jednego mężczyznę, który był bardzo przystojny, znaczy miał okulary. W ogóle miał okulary w sklepie, więc nie wiem dlaczego uznałam, że jest atrakcyjny. Po prostu wydaje mi się, że to jest taki mój typ mężczyzny, że bardzo jest to dla mnie atrakcyjne, jak mężczyzna ma takie ciemne okulary, nie 90s, ale jeżeli ktoś oglądał Sukcesję, Sukcesja sprawiła, że podoba mi się kolejny typ mężczyzny. Takie czarne, to nie są awiatory, nie, Takie czarne okulary. Wpiszcie sobie Kendall Roy Sad or Kendall Roy Depressed Sunglasses, albo on zawsze nosi te okulary. Ten chłopak miał te okulary, więc nawet nie widziałam jego twarzy. No i chodziłam po tym sklepie i tak, nawet właśnie nie widziałam jego twarzy, ale czułam taką energię, taką, że on jest atrakcyjny po prostu. No i chodzę po tym sklepie i on w pewnym momencie wydawało mi się, że jakby tak szedł za mną, ale wiecie, nie biorę tego, że chodził specjalnie za mną, po prostu jesteśmy w sklepie, więc to się wydarza. No i później ja tam, wiecie, kupowałam pomidory, cała love story, ale posłuchajcie, jak to się skończy. I chciałam iść do innego regału, a on był z wózkiem i on też chciał pójść, więc jakby tak się, powiedzmy, że zderzyliśmy i on się tak na mnie popatrzył, więc złapaliśmy kontakt wzrokowy, ale i tak nie mam pojęcia, jak jego twarz wygląda, więc no idea, po prostu byłam zaczarowana i jeszcze było tak dużo ludzi w tym sklepie, że moja social anxiety powoduje, że ja w ogóle nie pamiętam na przykład twarzy i on tak tym wózkiem jakby nie wjechał we mnie, ale wiecie, tak jakby zderzyliśmy się, powiedzmy, i on zrobił takie, prawie się zderzyliśmy, ale jakby nic. Ja później poszłam dalej, on dalej i później poszłam do kasy i tak się, wiecie, trochę rozglądam, że takie, może on gdzieś tam jest, wiecie, jak stoisz przy kasie w kolejce, to jest taki dobry moment, żeby zagadać. I tak patrzę, nigdzie go nie ma, no i stoję w tej kolejce, było dużo ludzi i nagle widzę, że on idzie i otwiera się nowa kasa i koleś, który otwiera tą kasę, patrzy na mnie, bo ja stałam pierwsza w kolejce, a ten chłopak wziął i poszedł do tej kasy, nie zauważył mnie, nie widział, że ja tam stoję,
jestem prawie pewna tego i po prostu poszedł do tej kasy i miałam takie, że okej, super, kolejny fajny mężczyzna, którego prawdopodobnie już nigdy nie zobaczę, nie zagadał do mnie, ja też nie zagadałam i nawet jeżeli on by zagadał do mnie, to ja bym nie umiała powiedzieć ani jednego słowa. Ja mam czasami wrażenie, że jeżeli ktoś jest, kto mi się bardzo podoba, ja nie potrafię mówić. Pierwsze co, to zawsze robi się czerwona po twarzy. Jak rozmawiam z kimś starszym albo kimś, kogo uważam za atrakcyjnego, wiecie, nie da się tego ukryć. Jak na przykład robiłam prezentację przed klasą całą, to jest to samo. Czasami nawet nie umiałam mówić, nie mam pojęcia skąd się to bierze, nie wiem jak inni ludzie potrafią robić prezentacje, być pewni siebie, być śmieszni, cokolwiek. Ja nie jestem tym typem osoby. Jak jestem w grupie znajomych, to potrafię mówić normalnie, jak znam jakieś osoby, czy nawet na imprezie, jak jestem i w ogóle w liceum. To jest taka zmiana w porównaniu do liceum. Ja w liceum byłam centrum imprezy. Ja do wszystkich zagadywałam i wiadomo, że na imprezach jest łatwiej, ponieważ są różne, wiecie, różne środki, które pomagają, ale nawet bez tego, bo chodziłam na imprezy, wiecie, i byłam trzeźwa, potrafiłam sobie radzić i rozmawiać z ludźmi. Zagadywać nawet do jakichś atrakcyjnych osób, które mi się podobały. Ale teraz, może pandemia miała taki ogromny wpływ na to, albo przez to, że w Warszawie prawie przez rok mieszkałam sama, byłam sama, nie miałam za dużo kontaktu z ludźmi. Teraz wydaje mi się, że jest lepiej, bo jakby przebywam z Eriką, ale jak wychodzę gdzieś, jakby ktoś do mnie zagadał, to ja nie umiałabym powiedzieć nic z powrotem. To raczej by było coś typu hi, how are you? A ja bym była czasami mi się wydaje, że tak by było. I to jest rzecz, która jeszcze więcej lęku mi później przystwarza w takich public settings, że jak ja zareaguję. I ogólnie trzeba wyjść ze swojej głowy i wiecie, świat nie kręci się wokół mnie i każdy myśli o sobie i wdech, wydech, nie ma, jakby nic się nie stanie, ale jest to jakiś taki problem, bo później myślałam o tym, że gdyby nawet jakiś chłopak atrakcyjny do mnie zagadał, który mi się podobał, to z tego by nic nie wyszło, bo ja jestem kompletnie nieosiągalna. Wracając do historii, pakuję zakupy, mam takie już nigdy nie zobaczę tego mężczyzny i nagle on siedzi przed sklepem na takiej ławce ogromnej z tymi zakupami i wydaje mi się, że czeka na Ubera, bo jakby nikt nie siedzi w Los Angeles, więc nie wiem, czemu on siedział, albo właśnie nie wiadomo dlaczego, może czekał na kogoś. Ale nie. Mogłam iść w lewo i iść na takie skróty, ale przeszłam na prosto, żeby przejść obok niego, więc jakby postarałam się i wiecie, to nie było tak, że szłam szybko. Jednak staram się, wiem, że to jest mój problem, że ja jestem dosyć taka nieosiągalna. Jeżeli ktoś by chciał do mnie zagadać i by się na mnie popatrzył, to ja raczej nie łapię kontaktu wzrokowego, ja raczej mam słuchawki, mam okulary, więc przeszłam obok niego, no i to było na tyle. I prawdopodobnie nigdy nie zobaczę tego mężczyzny. Kolejna rzecz, jak jeżdżę samochodem po Los Angeles, mnóstwo bardzo przystojnych chłopaków. Takich, że wow, a na aplikacjach randkowych ogólnie usunęłam aplikację randkową, więc jestem też z siebie dumna. Myślę, że się po prostu zawiodłam. Liczę teraz na poznanie kogoś w prawdziwym świecie realnym. I to też nie jest tak, że szukam chłopaka, ale bardzo bym chciała porandkować. Wydaje mi się, że tego mi bardzo brakuje, że jednak mam 21 lat, mieszkam w dużym mieście i chciałabym przeżyć takie randkowanie w Los Angeles, ale żeby mieć poważnego chłopaka, to na pewno nie. Jeszcze jakby to, co ja przechodzę na terapii, przez to, jakie rzeczy jakby poruszam, jakie mam, powiedzmy, że problemy, to ja nie mogę mieć teraz chłopaka, bo nie byłabym dobrym partnerem. Po prostu. Więc to była krótka historia o chłopaku, którego nigdy już prawdopodobnie nie zobaczę. I wracając do social anxiety, rozmawiałam o tym też z Eriką i myślę, że bardzo dużo osób w miejscach publicznych, jak się wychodzi do kawiarni, do sklepu, do miejsc, gdzie jest dużo ludzi i nie znasz ludzi, to myślę, że każdy ma w sobie, jakby nie czuje się komfortowo, że każdy jest ostrożny i myślę, że to też jest w naszej naturze ludzkiej, że w takich, wiecie, przestrzeni publicznej nie czujemy się bezpiecznie, bo może przyjść jakieś zagrożenie. Musimy być zawsze gotowi, żeby, wiecie, walczyć albo uciekać. Więc staram się tak ogarnąć, że może jest to w naszej naturze ludzkiej, że nie czujemy się zbytnio komfortowo. Może ja się czuję mniej komfortowo niż taka normalna osoba, chociaż nie mam pojęcia, co to oznacza, więc możecie mi dać znać. Napiszcie mi na Instagramie albo zostawię ankietę tutaj pod odcinkiem. Zrobimy mały sobie test, nie diagnozując się profesjonalnie, ale czy powiedzielibyście, że czujecie się komfortowo w miejscach publicznych, czy raczej tak niepewnie, tak w stronę social anxiety? Bo ja na pewno nie czuję się komfortowo, ale ostatnio
postanowiłam właśnie aktywnie spróbować coś zmienić. I to się zmieniło, odkąd zobaczyłam tego hot chłopaka w sklepie. Bo miałam takie, że okej, w prawdziwym życiu da się poznawać ludzi. Tylko muszę się stać taka bardziej przyjazna dla innych i osiągalna. Więc teraz mam zasadę, że jak wychodzę na zewnątrz, nie chodzę w okularach oraz nie chodzę w słuchawkach. Bo wydaje mi się, że to są takie dwie rzeczy, dwie takie bariery, na które jakby nakładam na siebie, żeby ludzie zostawili mnie w spokoju. I do sklepu jak chodzę, to często nawiązuję jakiś taki small talk, czy rozmawiam z kasjerami, jakby jest okej. I tego się nie boję, to mnie nie przeraża. Wydaje mi się, że u mnie najbardziej jest taki największy lęk, jak widzę kogoś, kto jest atrakcyjny. To mnie tak bardzo onieśmiela. Bo taki normalny kontakt, jak teraz myślę z ludźmi, wiecie, w kawiarni, barista, to jakby nie ma problemu, tylko właśnie, z osobami, które uważam za atrakcyjne. I na początku, bo wiadomo, że randkowałam na przykład też z osobami, które wydawały mi się bardzo atrakcyjne, a jakoś nawiązałam z nimi kontakt i relacje, i nawet związek. Myślę, że na początku każdy się tak boi, że jest to jednak normalne, a później dopiero jak poznasz kogoś, to się robi lepiej. Rozmawiając właśnie też z Eriką, ona ma dużą social anxiety i ma też zdiagnozowaną przez terapeutę. I u niej jeszcze to wygląda w inny sposób. My czasami porównujemy jakieś tam rzeczy, ale jednak jej social anxiety jest taka bardzo widoczna i znaczna, że na przykład skutkami jej są w miejscach publicznych ataki paniki. Ja nigdy nie miałam ataku paniki przez social anxiety. Erika mi też opowiada, jak stara się pracować z tym, że na przykład wychodzi sama do kawiarni, że stara się nawiązać z kimś rozmowę. Wychodzenie i siedzenie w miejscach publicznych bardzo jej pomaga, że wiecie, wszystko jest w porządku i takie dialogowanie ze sobą i robienie i wychodzenie z tej strefy komfortu. Ja też teraz tak staram się aktywnie bardziej uspołeczniać, że wychodzę bez słuchawek, bez okularów i wiecie, jak przechodzę obok kogoś, to popatrzę cię w oczy i tak powoli oswajać się, albo nie wiem, co się stało. Wydaje mi się, że kiedyś było o wiele lepiej. Może przez to, że tu w Los Angeles nie ma się kontaktu za bardzo z ludźmi. Chociaż też zaczęłam chodzić do szkoły. Chodzę do klasy. Mam w klasie, wiecie, 40 osób. To są 3 zajęcia. Mnóstwo różnych osób, jakby rozmawiam z ludźmi i nie czuję się w szkole, na kampusie, mijając wiele ludzi. Nie czuję tego lęku społecznego. Już nauczyłam się, żeby było lepiej, jakby nie patrzę na telefon, jak chodzę, jak jestem w miejscach publicznych, że staram się być jak najbardziej obecna, że nawet jeżeli przychodzą jakieś myśli, że o matko, wszyscy się na ciebie patrzą, albo co ty robisz, nie pasujesz tutaj, cokolwiek, to tak pamiętam, skąd idą jakby te myśli i się tak uspokajam, nie rozpraszam się niczym. I właśnie myślę, że to bardzo zależy od dnia, jakie osoby widzę. Chyba teraz tak sobie zdaję sprawę, że po prostu zawsze mam tak, że atrakcyjne osoby, to czuję się, że robię się czerwona, albo wiecie, się zawstydzam, więc to jest jakieś takie normalne. Powiedzmy, że to będzie mój urok. Jeżeli przy kimkolwiek zrobiłam się czerwona, to wiedz, że imponujesz mi czymś, albo że uważam cię, że jesteś bardzo wartościową osobą albo atrakcyjną. To jest taki znak ode mnie. Albo starszą, bo też bardzo starsze osoby, przy starszych osobach robi się taka nieśmiała? Nie nieśmiała, taka, nie wiem. I też nie przy wszystkich, bo czasami wiecie, jak ktoś coś zrobi i będę miała to jakby nigdy się nie zrobię czerwona, nawet jeżeli ktoś będzie, wiecie, starszy i super hot. Właśnie zapisałam sobie parę takich rzeczy, które mi pomagają. Nie social anxiety, bo wydaje mi się, że nie jestem zdiagnozowana, więc nie chcę mówić, że to mam i nie chcę się tak przyklejać do tego oraz też tak umniejszać osobom, które mają social anxiety, ponieważ ja mam do czynienia jakby z Eriką na przykład, która ma i widzę, jak ona się zachowuje, jak na przykład dzwoni do mnie z różnych miejsc i mówi, że czuje się bardzo anxious i że boi się, że będzie miała atak paniki i do mnie dzwoni, czy mogę z nią porozmawiać, że jest gdzieś w kawiarni i ja przychodzę z nią i mówię jej te rzeczy, które mówiłyśmy sobie, które są ważne w takich sytuacjach i się uspokaja wtedy i jest lepiej, więc wiem, jak dużo mam jakby empatii i wyrozumiałości do osób, które się z tym naprawdę zmagają, bo to jest bardzo taka spotykana jakby realna rzecz, która nie odchodzi od tak, nie da się tego, nie będę już miała, albo zmienię sobie swój, wiecie, mindset i przestanę się bać, być anxious, ale właśnie rzeczy, które tak pomagają, to
wiadomo, wychodzenie samemu do miejsc, razem z książką, z journalem, z zadaniem domowym, po prostu wyjść z jakimś zadaniem do zrobienia. Bo wydaje mi się, że czasami jak ja wychodzę do kawiarni i nie mam nic w planach, co robić, to później na przykład idę na telefon i czuję się taka anxious, że ludzie pewnie się zastanawiają, wiecie, co ja tutaj robię, albo mnie oceniają, albo że ja tu nie pasuję, albo że czemu ja tutaj jestem i wiecie, po prostu się nakręcam. A jak mam, że idę do kawiarni i mam właśnie książkę, journal, to czuję się tak, po prostu dbam bardziej o siebie, jestem taka bezpieczniejsza w sobie, że okej, że robię to i to. Tak się uspokajam, daję sobie jakąś misję na wyjście, tak łączę 2 zadania. Wychodzenie samemu, wiadomo, czym częściej się to robi, czym częściej wychodzisz spoza strefy komfortu, tym lepiej. Później też wychodzenie do różnych miejsc. Nie do jednej kawiarni, gdzie już znasz wszystkich, znasz jak kawiarnia wygląda, gdzie jest łazienka, jak dostaniesz swoje zamówienie, gdzie usiądziesz, tylko jakieś nowe miejsca, które spowodują, że będzie się, wiecie, w nowej sytuacji. Następnie robienie kontaktu wzrokowego, nie chowanie się, nie dawanie głowy na dół, nie ukrywanie się pod okularami, a ja ogólnie z kontaktem wzrokowym bardzo długo miałam problem i rozmawiałam o tym ostatnio z Eriką, że ja nigdy nie patrzę komuś w oczy. Erika jest taka, że ona potrafi się każdemu popatrzeć w oczy, nawet nieznajomemu, nawet patrzeć się przez, 10 sekund komuś w oczy, kogoś, kogo w ogóle nie zna. Nie ma z tym w ogóle problemu, a ja mam tak, że ja nie umiem patrzeć w oczy. Nawet jeżeli ktoś jest atrakcyjny, to ja tak zerknę i już nie popatrzę na niego ani razu. Albo tak samo z celebrytami. Jak zobaczę kogoś sławnego w kawiarni, w restauracji, to ja popatrzę, zauważę, że jakby rozpoznałam tą osobę i już nie popatrzę się. Nie będę miała tak, że I'm gonna stare at somebody. Co jest takie głupie, bo ta osoba prawdopodobnie nie obchodzi ją, czy ktoś się patrzy, czy nie. Ja bym mogła sobie poobserwować, zobaczyć, z bliska, wiecie, jak ktoś wygląda, ale ja tego nie robię, bo po prostu boję się, nie wiem czego się boję. Boję się kontaktu wzrokowego. Następna rzecz, zadanie na wyjście, to jest uśmiechanie się do innych. Myślę, że jeżeli chcemy być bardziej social, to musimy też tak pokazywać się właśnie, że jesteśmy otwarci i to jest właśnie uśmiechanie się do innych. Jeżeli przechodzę obok kogoś na chodniku, zwłaszcza jak ktoś jest z pieskiem, to nauczyłam się uśmiechać i albo mówić hi, albo po prostu uśmiech, bo czasami to jest dziwne, jak się mówi hi. Jakby zależy od sytuacji, ale staram się uśmiechać, jak widzę jakąś dziewczynę, która jest na swojej, wiecie, power walk w słuchawkach, w sportowym secie, to się do niej uśmiecham. I ogólnie, jak się uśmiechasz, to mam wrażenie, że u nas się jakieś hormony wydzielają i jesteśmy też jacyś tacy my szczęśliwsi, jak się uśmiechamy, jeszcze jak ktoś się uśmiechnie do nas. Następnie chodzenie bez słuchawek, że nawet jeżeli ktoś do nas zagada, a mamy słuchawki, to będzie jeszcze bardziej awkward, wiecie. Będzie trzeba zdjąć te słuchawki, zapytać się, czy możesz powtórzyć? A tak to sobie odejmujemy tą taką jedną blokadę i przeszkodę i jesteśmy bardziej osiągalni. Możemy rozmawiać, bardziej obserwować, zauważać. Następny taki krok, żeby jeszcze bardziej się przełamywać, to jest komplementowanie innych. Jak widzi się, że ktoś super wygląda, ma ładne włosy, ładne paznokcie. Jak pojawia ci się jakaś myśl, myślisz coś pozytywnego, to powiedz to na głos. Wydaje mi się, że bardzo często myślimy jakieś pozytywne rzeczy, a nie mówimy tego, tylko tak trzymamy to w sobie, bo mamy, że po co? I czemu nie wnosić więcej miłości do tego świata? Jak widzimy coś, naturalnie do nas przyjdzie. Powiedzmy to, bo to nas nic nie kosztuje, my sami lubimy słyszeć takie rzeczy i to też nawiązuje jakiś kontakt z drugim człowiekiem, więc tak można pracować. I myślę, że to tyle z takich rad. To jest coś, nad czym ja pracuję aktywnie, bo mam wrażenie, że czasami jak siedzę w kawiarni i pracuję, to nikt do mnie nie podejdzie, bo wyglądam na osobę, która zachowuje się tak, żeby nikt się do mnie nie odezwał, nikt do mnie nie podszedł. Że jestem, wiecie, wklejona, patrzę w komputer, edytuję, słuchawki i nawet jeżeli ktoś się na mnie popatrzy, czy czuję, że ktoś się na mnie patrzy, to ja się nie popatrzę, bo ja nie chcę tego kontaktu wzrokowego, bo to jest taka moja tarcza trochę obronna przed ludźmi, przed skrzywdzeniem, nad którą pracuję, wiadomo skąd to przyszło. Nie było zawsze bezpiecznie, żeby się pokazywać, otwierać. Teraz już jest lepiej, jakby mogę dawać szansę ludziom, jakby dałam już wielu ludziom, więc tak, to jest po prostu proces i będzie lepiej, z czasem tylko będzie lepiej. A temat dzisiejszego podcastu, o którym chciałam właśnie porozmawiać, to jest samotność. Samotność w naszych 20s. Odkąd się przeprowadziłam, to mówiłam już tutaj, że samotność jest takim nieodłącznym elementem. Trochę się poobserwowałam w tej samotności. Miałam też takie zadanie trochę z terapii. Zobaczyć, dlaczego czuję samotność, co pomaga, co nie, skąd się może ona wzięła. I myślę, że
ostatnio znowu mi się taka lampka oświetliła i wydaje mi się, że wiem, dlaczego ja czuję samotność i tak wiele młodych ludzi, zwłaszcza w takim początku 20s. I chciałam o tym opowiedzieć, ponieważ myślę, że pierwsza, najważniejsza rzecz, która mi pomogła z takim moim poczuciem samotności, to jest normalizacja jej. Że my wszyscy ludzie, my młodzi ludzie, ogólnie samotność jest wpisana w naturę ludzką. To jest taki nieodłączny element naszego życia i musimy to zaakceptować, ale takie normalizowanie i mówienie, że my, młodzi ludzie, czujemy się samotni, bardzo pomaga, bo wtedy mamy takie, że okej, to nie jestem ja. Ta osoba się też tak czuje, ta osoba, ta i ta. I ja rozmawiając z moimi koleżankami, my wszyscy czujemy się samotni i pomimo, że mamy bliskie relacje, otwieramy się, wychodzimy na imprezy, mamy rodziny, cokolwiek, nie brakuje nam. Jak się tak popatrzy z daleka, nie brakuje nam niczego. Chociaż teraz moja sytuacja też trochę inaczej wygląda, bo moje kontakty z rodziną aktualnie trochę inaczej wyglądają, ale nie czuję, że to jest jakiś powód, że odczuwam tą samotność. Wiadomo, że mają jakiś wpływ, ale nie mają takiego wpływu na tą moją samotność, na to, co czuję, że gdybym miała relację z tą osobą, czy z tą osobą lepszą, bliższą, to wtedy czułabym się mniej samotna. Tylko ta samotność jednak przychodzi z czegoś innego, o czym opowiem, bo miałam taką realizację, ale coś, co najbardziej pomaga z uczuciem samotności, gdy się czujemy tak, ja gdy się tak czuję, to mam takie, nie jestem jedyna. Że jak porozmawiam później z inną młodą osobą, ogólnie z innym człowiekiem, my wszyscy odczuwamy tą samotność. Spróbuję opisać, skąd się wzięła samotność, bo myślę, że to jest taki nieodłączny element, ale słyszę często, że właśnie młodzi ludzie, no jakby ja mogę też to powiedzieć, że czuję się samotna, że przychodzi ta samotność i czuję się wtedy, że jestem ja sama w tym takim ogromnym świecie. Jest taka malutka Sara na tym świecie, w takim ogromnym świecie. Jakby taki rodzaj samotności odczuwam. I właśnie myślę, że to jest bardzo normalne przez to, że wkraczamy w dorosłość. Kiedyś dosłownie wszystkie oczy były zwrócone na nas. Rodzice zajmowali się nami, co dzisiaj będziesz robić, odrobiłeś zadanie domowe, zjadłeś obiad, gdzie idziesz, o której wrócisz, tu jest jakiś termin, tu musimy pojechać. Wiecie, cały czas rodzice interesowali się nami. My byliśmy, wiecie, takim w centrum uwagi. Rodzice brali odpowiedzialność za nasze życie. Później na przykład nauczyciele, jeżeli chodzi o szkołę, czy wychowawca, zajmował się nami, interesował się nami. I jakby przez większość naszego życia wszystkie oczy były zwrócone na nas. Zajęcia dodatkowe, ma się, nie wiem, trenerów, coachy, dodatkowych nauczycieli. Wszystkie te osoby pracują i dbają o twój interes, o twoją trochę przyszłość, biorą odpowiedzialność za ciebie. I właśnie uwaga była skupiona na nas przez, większość naszego życia. Przez ile? 18, 19 lat, 20, w zależności kiedy, wiecie, wyprowadzisz się albo zakończy się szkołę. I myślę, że właśnie ta taka duża samotność wiąże się z tą taką zmianą. Wszystko kręciło się wokół nas, rodzice się, wiecie, nami zajmowali i wszystko było, co zrobiłeś, a teraz w dorosłości to od ciebie zależy, o której wstajesz, co robisz, co zjesz, jak ci pójdzie na studiach, jaką znajdziesz pracę, ile będziesz pracować, jak często wychodzisz na imprezy, z kim się spotykasz. Jakby nagle cała odpowiedzialność przenosi się na nas. I pomimo, że bliscy dalej się mogą interesować swoim życiem, zadawać ci pytania, to już nie będą tak bardzo w twoim życiu, nie będą się tak interesować. Z bycia takim dzieckiem w centrum uwagi stajesz się nagle dorosłym. Znikasz z tego centrum. Będąc dalej dzieckiem, ja się czuję dalej dzieckiem, myślę, że każdy czuje się dzieckiem, ciężko jest zrozumieć, że nagle to nie chodzi o ciebie na tym świecie. Nie wszystko kręci się wokół ciebie i myślę, że przez to przychodzi taka duża samotność, że jest się samemu na tym świecie, że nikt nie interesuje się tobą na tyle jak kiedyś. Wiadomo, że ludzie dalej się interesują tobą, że to nie jest tak, że nagle, wiecie, nikogo nie obchodzisz, ale nie jest już to tak bardzo, jakby każdy bierze odpowiedzialność za swoje życie. Więc uważam, że taka samotność jest tak czymś normalnym, teraz zauważyłam, przez całość naszego życia, przez, 20 lat, 19, żyliśmy w jakiś sposób, a teraz trochę wchodzimy w taką nową rzeczywistość, gdzie świat trochę inaczej działa i zanim my się przyzwyczajimy do tego, zauważymy, zaakceptujemy, że świat teraz będzie tak działać, to jest taki nowy etap, wychodzenie z dzieciństwa w dorosłość, to myślę, że nawet takie obcowanie z samotnością i takie mocne poczucie samotności, to może musimy nawet z nim pobyć, wiecie, tak, rok, 2, 3, 4, 5 i może ona będzie stopniowo tak zanikać, ale myślę, że jest to taka duża zmiana. To jest jedna taka rzecz, bo jest tyle
różnych rodzajów samotności. Można czuć się samotnym, będąc w tłumie ludzi i nagrałam o tym odcinek podcastowy, jak nie czuć się samotnym wśród ludzi. Później jest taka samotność społeczna, jak nie ma się interakcji z innymi ludźmi i to może być spowodowane tym, że na przykład się izolujemy od innych, albo mamy po prostu trudności z nawiązywaniem kontaktów, czy mamy social anxiety, lęk właśnie społeczny, że jest też taka samotność społeczna, że nie mamy na przykład znajomych, nie mamy osób bliskich, do których możemy się zwrócić i to jest też inny rodzaj samotności i da się znaleźć jakby przyczynę tej samotności. Później jest taka samotność emocjonalna, jak nie mamy bliskich osób, gdzie możemy się podzielić naszym wnętrzem, wiecie, co mamy w środku nas, nie możemy się podzielić naszymi sekretami, naszymi myślami, to też jest taka duża samotność, albo nie mamy takich satysfakcjonujących relacji emocjonalnych, jakby w takiej sytuacji. Jedyne co możemy zrobić, to szukać osób, które nas akceptują, które są otwarte, z którymi możemy rozmawiać, przy których czujemy się bezpiecznie, gdy się otwieramy i to wiadomo, jak wszystko jest procesem, zajmuje to czas, żeby znaleźć takie osoby, bo bliskie relacje, w których możesz się otwierać i mówić o swoich uczuciach, zajmują czasu i zajmują trochę pracy, żeby sobie stworzyć takie relacje, ale jest tyle ludzi na świecie i tyle ludzi szuka bliskich relacji, że da się je znaleźć bez problemu. I jeżeli chodzi o samotność, to co zauważyłam, co mi pomaga, to jest właśnie, tak jak mówiłam na początku, rozmawianie po prostu o samotności. Nawet nie szukanie jakiejś przyczyny albo próbowanie zmienienia tego uczucia, żeby się tak nie czuć, tylko iść do kogoś, kto cię zrozumie i po prostu zacząć mówić o samotności, że czuję się samotna, przytulić kogoś i mieć takie, nie wiem do końca, co się dzieje we mnie, wszystko jest w porządku, wydawało mi się, że jest w porządku, ale dzisiaj się czuję jakoś bardziej samotna i chciałabym o tym porozmawiać. Daję przykład, wydaje mi się, że nie czuję takiej potrzeby, żeby spotykać się z kimś, czy żeby przebywać wśród ludzi, tylko tak w środku czuję taką samotność, że fajnie jest ponazywać jakieś rzeczy, czuję się jakbym była sama w tym ogromnym świecie i że wszystko zależy ode mnie i nikt nie skupia, czy nie poświęca, nie jest tak zainteresowany w moje życie, jak ja w swoje. Jest mi z tym ciężko i taka rozmowa z kimś jest bardzo pomocna, czy nawet zobaczenie, posłuchanie kogoś na internecie, na YouTubie, posłuchanie podcastu, osoba, która mówi o samotności, bardzo pomocne i myślę, że właśnie doszłam do tego w mojej głowie, skąd ta taka samotność się bierze. To spowodowało, że ją bardziej zaakceptowałam i tak przytuliłam, że Sara jest okej, to nie jest, że coś jest z tobą nie tak, że się tak czujesz. To jest normalne, że przez większość twojego życia byłaś w centrum, a teraz ty jesteś tą osobą, która najbardziej się interesuje twoim życiem i to jest okej. To jest dorosłość. Wydaje mi się, że o wszystkim powiedziałam. Myślę, że często sobie daję, że o tym podcaście to muszę zrobić research na jakiś temat i wiecie, powiedzieć nie wiadomo o czym i wszystko rozplanować, wszystko popisać, jak najlepiej wszystko przekazać, a tak teraz się uczę, żeby odpuszczać. Gdy zaczęłam nagrywać takie bardziej powiedzmy na luzie odcinki podcastowe, to sprawiają mi one więcej frajdy, bo czuję się jakbym rozmawiała z koleżanką, z kolegą, ze znajomymi, a nie daję, wiecie, wykład widowni. Tak, teraz na takich zasadach, jak działam, jest mi o wiele lepiej i czuję się luźniej, że mogę też powiedzieć bardziej o jakichś takich różnych rzeczach, które się wydarzyły, a nie trzymać się, wiecie, rozpiski i tak przedstawiam jakieś rzeczy, bo też nie jestem jakimś edukatorem, nie jestem, wiecie, znawcą, psychologiem, tylko wszystko opowiadam z moich doświadczeń. Jestem bardzo ciekawa, co wy myślicie o samotności. Jeżeli macie jakieś przemyślenia, zostawię też ankietę o social anxiety pod tym podcastem na Spotify. Możecie też napisać w komentarzach na YouTubie, bo jestem mega ciekawa, jakie macie przemyślenia. Ja jednak obracam się z ludźmi, którzy mają podobne przemyślenia o social anxiety, że jednak każdy się stresuje w miejscach publicznych. Wiadomo, że to jest jakieś takie spektrum. Niektórzy bardziej, niektórzy mniej. Wydaje mi się też, że bardzo dużo osób nie dałoby się poznać, że na przykład nie czują się komfortowo, na przykład w sklepie, a tak naprawdę w środku tak cierpią. I myślę, że też u mnie nie widać tego, jak siedzę w kawiarni, że mam social anxiety, czyli wiecie, jakoś się tak czuję. Ostatnie ogłoszenie, premiera The Bake Book, mojego foodbooka z wypiekami, będzie 29 września o godzinie 18. Poinformuję jeszcze na Instagramie, tam będą wszystkie informacje. Dodam też dużo informacji, jeżeli chodzi o to, co będzie w The Bake Book, jakie przepisy, co tam można znaleźć, ile ich będzie, jak wszystko będzie wyglądać, jak kupić, jak dostać, o promocji, ponieważ jak się on pojawi, to przez pierwszy tydzień będzie w cenie promocyjnej, a później wróci do jednej stałej. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że miło
spędziłeś ze mną ten czas. Mam nadzieję, że nie byłam za bardzo rozbiegana, ale wieczorami jak nagrywam, to tak się właśnie dzieje. Mam wieczorami dużo, to zależy od dnia. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Przysyłam buziaki. I love you i słyszymy się za tydzień. I jeżeli macie jakieś tematy, o których byście chcieli usłyszeć, to możecie też mi dać znać w komentarzach albo na Instagramie. Love you!